الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца дарс тун букӀаралдасан ккола тариху ташригӀалъул дарсаздасан, ал-Имаму ШафигӀиясул ГӀиракъалдаса жив ун хадув, Мисриялда рукӀарал жиндир мутагӀилзабазул нилъеца бицулаго. Ва нилъер дарс щун тун букӀаралдасан ккола нилъеца гьел киназулго бицун ахирисев Абу ЯгӀкъуб Юсупни ЯхӀя ал-БувайтӀи абун, радияллагьу гӀангьу, БувайтӀиясул гӀумруялде щун. Абу ЯгӀкъуб ал-БувайтӀи гьев ккола ал-Имаму ШафигӀиясул хасал мутагӀилзабаздасан жив рикӀкӀунев, гьединанго бищунго гьесул цӀодораздасанги ва гьесие бищун рокьулездасанги, гьединанго бищунго лъай бугел ал-Имаму ШафигӀиясул мутагӀилзабаздасанги, жив хун хадув ал-Имаму ШафигӀияс ал-БувайтӀи жив тула жинца нухда бачулеб букӀараб гӀелмияб хӀалакъа кругалда тӀад бетӀерлъунги. Нилъеда лъазе ккола ГӀиракъалда вугеб заманаялъ ал-Имаму ШафигӀиясул мутагӀилзаби рукӀи гӀемерал, ва гьезул хасаздасан кколевлъи ал-Имаму АхӀмад, ункъабилев имам фикъгьиял мазгьабал хал гьабун, нилъеца жиндир гӀумру БувайтӀиясда нахъ, нилъеца жиндир гӀумру гӀатӀид гьабун бицизе рекӀеда бугев. Гьединанго Абу Савр абунги машгьурав гӀалимчи исламалъул тарихалда, Аз-ЗагӀфарани абунги, гьединанго Ал-Карабиси абун гӀалимчиги. Гьел ккола ал-Имаму ШафигӀиясул ГӀиракъалда жив вугев заманалъ жиндир рукӀарал мутагӀилзабазул машгьурал, амма Египеталде жив щведал гӀумруялъул ахиралда жинца мазгьаб ал-Жадид, цӀияб мазгьаб жинца Египеталда лъураб, нилъер жакъа хӀалтӀизабулеб мазгьаб букӀи халабун, гӀемерисел хӀукмаби жиндасан русулел, цо хасал хӀукмабини хутӀизегӀан къадималда жал хутӀарал Египеталда рукӀарал мутагӀилзабасан ккола нилъеца гӀумруялъул жиндир бицулев бугев БувайтӀи, гьединанго Ал-Музани, гьединанго Ар-РабигӀ ибни Ар-РабигӀ Ал-Муради, гьединанго МухӀаммад бни ГӀабдиллагь бни ГӀабдил-ХӀакам абун гьел. Ал-БувайтӀи жив ал-Имаму ШафигӀи дуниялалдаса ун хадув, жив лъугьула жинца ШафигӀиясул гӀелмияб круг, хӀалакъа нухда бачулевлъун ва гьесул чӀехӀе-чӀехӀиял мутагӀилзабазе жинца дарсги цӀалулевлъун. Авалалда жинца гӀелму бусарабу БувайтӀияс жиндир русулъ БувайтӀ абулеб. Гьеб ккола Египеталъул русабасан русуцинги жив ула ФустӀат абулеб русулъе Египеталъул жиндир эменгун цадахъ ва живги гӀодов чӀула жинца гӀелму бусизе, ал-Имаму ШафигӀигун дандчӀвазегӀан жиндир гӀелмуялъул мархӀала авалалда ГӀабдиллагь бни Вагьбгун, гьев ккола Малики мазгьабалъул чӀахӀиял гӀалимзабасан гӀалимчи, жив Египеталда жив вукӀараб гьеб заманалъ, жив вукӀарав гьеб заманалъ. Жинца гьесдасан бусарабги ккола гӀемераб гӀелму БувайтӀияс. Хадубехун цинги ал-Имаму ШафигӀи, рахӀимагьуллагь, жив ГӀиракъалдасан Египеталде жив накъуллъун хадув, гӀумруялъул ахиралда гьеб кколан, 198-абилеб сон, ал-Имаму ал-БувайтӀи жив гӀодов чӀола ал-Имаму ШафигӀиясдасан дарсал русизе, хвезегӀан жив ал-Имаму ШафигӀиясда аскӀов чӀаравги вуго. Гьеб ккола ал-Имаму ШафигӀи хвараб сон, 204-абилеб сон, гьеб кколан БувайтӀиясулги жив гӀолохъанлъуда вугел заман ва живги лъугьарав жинца гьеб кинабго гьабизе, фатва кьезе, дарсал кьезе жив гӀолохъанчи жив вугев заманалъ. Гьесул варагӀ щибин абунани, БувайтӀи ккола нилъер мазгьабалъул машгьураб тӀехь, кинабниги къадимияб гуреб, жадидияб мазгьаб жинда тӀад хӀалтӀулеб Умм абулеб тӀехь жинца бакӀарарав, хъварав. Гьеб кколан ал-Имаму ШафигӀияс жиб бицараб жо, жиндир мутагӀилзабазе Египеталда вугев заманалъ, ва гьеб гьес бицанщинаб жо бакӀарун хъварав ккола Абу ЯгӀкъуб Юсуп бни ЯхӀя ал-БувайтӀи. Ва гьелъул хӀикмалъи щибин абунани? Ва гьелъул хӀикмалъи ккола жив Египеталда вугев заманалъ ШафигӀияс абунщинаб жо бакӀарун жинца гьеб тӀехь гӀуцӀидал, жинца гьеб тӀехьалда жиндир цӀар хъваларо, жинца гьеб гӀунтӀизабула ШафигӀиясул мутагӀалим ар-РабигӀ бни Сулайман ал-Мурадиясде чанго том бугеб тӀехь, жиндирго цӀар хъвачӀого, жиндир гьалмагъасул цӀар хъвала, нилъеца гӀумру жиндир цебехун бицун арав ар-РабигӀ бни Сулайман ал-Мурадиясул. Гьес гьеб тӀехь хъвараб кколан, ХӀанафи мазгьабалъул гӀалимзабаз Абу ХӀанифа имамасул ай хъвараб киниги, какичуриялъул какил гьединан, цинги рацӀцӀалъиялъул гьеб тартибалда жакъа фукъагьаз тӀухьдул лъураб. Ва гьаниб гӀажаиблъизабизе ккараб жо бу, чанго томалъул тӀехь жинца хъван хадуб, жинца гьеб цугидасде гӀунтӀизаби. Жакъасеб къуялъ нилъеда бихьула, цо чияс цо гьитӀинаб барашурка хъваниги, гьеб барашурка бусун цугидас кьабизе биччалареблъи, хӀукъукъу тӀабгӀ махӀфуза абун, гьаб кьабиялъул хӀакъ жибила цӀунараб бугила, лъиего бегьуларила гьеб бахъизейин абун. Гьединанго гьелдаго цадахъ нагалъун цугидас цӀар хъванани, нилъеда лъала кинаб нилъер букӀулеб ай ахӀвал-хӀалин абун. БитӀарабу, цо чияс гьабураб хӀалтӀи цугидас бусун, жиндиего бизнесалъе хӀалтӀизаби, гьелда щивго рекъоларо, амма инсанас жиндир хӀалтӀи ккве, жиндие цӀаруде нухлъун, гьединанго жиндие гьелда нахъасан шайи-кебек щулеб малилъун, торговлялъун, нилъеда лъазе ккола гьелъ исламги эхетулареблъи, щайин абунани, гьабулеб дин Аллагьасе гӀоло бацӀцӀад гьечӀунани, нилъер гьарулел жал къварагӀарав чи Аллагь гьечӀолъиялъ, гӀазза ва жалла, ва гьелда баракатги лъунгутӀиялъ. Нуеца халабе жакъасеб къуялъ гӀаламул исламалда хъвалебщинаб тӀухьухъ балай, кьулебщинаб лекциялъухъ балай, гьарулелщинал конференциябазухъ бале, гьарулел цинги гӀелмиял цинги данделъалабазухъ бале, нилъеда уммат бихьула щиб нилъеца гьабуниги, нахъехун гирун гуруго цебехун жиб улареблъун. Гьеб ккула нилъеца дару абун кьулеб жуялъулъ хӀакъикъат жиндилъ букӀунгутӀи, доб дару дарулъунги дару букӀунгутӀиги гьабулев Халикъ БетӀергьан нилъеца рази гьавунгутӀи, нилъ лъугьи, нилъеца нилъерго напсазул хасал мурадал тӀалаб гьаризе ва Аллагьас нилъги нилъер напсазде тӀамун те. Гьеб буго кутакаласа нилъ жинде кантӀизе кколеб жо, чанго томалъул тӀехь хъвазеги хъван жиндего гӀунтӀизабичӀого, цогидасде гӀунтӀизабизе кканани, гьеб бакӀалда кӀудияб бахӀарчилъиги, кӀудияб ихласги къварагӀула. Гьеб букӀиналъ Аллагьас доб уммуги гьабуна ШафигӀи мазгьабалъего, ал-Имаму ШафигӀиясул мазгьаб жиндалъун нахъе цӀунулеблъун. Гьеб буго нилъее мисал. Ал-Имам Маликил заманаялъ хӀадисазул тӀухьдул гӀемерал чагӀаз хъванин абула МуватӀа гӀадинасел, амма ал-Имаму Маликил МуватӀа гурунани тарихалъ нахъе хутӀичӀила, щайин абунани, тӀоцебесеб эргаялда ихлас. Ихлас букӀияларищ, цинги лъабго-ункъо-щуго томалъул тӀехь жинца 40 суналъ гьеб бакӀари, 40 суналъ жинца гьеб бакӀари. Нилъеда бихьула, 10 сун ун букӀуларо чи цӀалун, 15 сун ун букӀуларо чи цӀалун, муфассирги досул вахъун ватула, мухӀаддисги досул вахъун ватула, факъигьги досул вахъун ватула, гьединаб чуриялдаги чурпаялдаги Аллагьас баракат тарихалда лъечӀо, нилъер заманги батӀалъи гьечӀо, нилъ дозул лъакӀда, дозул нухалда инчӀебгӀан заманаялъ нилъги рукӀине руго, доцун «На месте шагом марш» абун, чӀабар бухулел солдатазул мисалалда, хӀуралде дуниял буссизабун бугел, амма цебе туркӀи жудур гьечӀел. Балагьаразда жал улелин ккулел, беццазда гьаракь рагӀидал улелин ккулел, амма жал гуруге бакӀалдаса цере гьанкӀуларел. Аллагьас нилъ цӀунаги гьеб яшавалдасанги ва гьединанго гьеб гӀумруялдасанги. Ал-Имаму ШафигӀияс абураб ккула, радияллагьу гӀангьуяс, гьесул хӀакъалъулъ: «ليس في أصحابي أحد أعلم من البويطي», жиндир асхӀабзабазда гьоркьов лъалев гьечӀила БувайтӀи гӀадинасев абун. Ал-Имаму ШафигӀи жив вукӀула, жиндихъе цо масъалаби рачӀиндал жинца гьел БувайтӀиясухъе ритӀулевлъун гъос жаваб кьезе, ще, цин-цин учителасул заман гьечӀого букӀине бегьула, жинца суалазе жаваб кьезе. Гьел тӀалибасдаги ккезе рекъоларо жив гьанже учителасдасаги лъай бугев вугин абун, цо-цо тӀалибзаби лъугьулев киниги жакъасеб къуялъ мугӀалимас цо-цо гьодинаб жо жодода цӀехедал, жодода жал камилал ругелин абун ккезеги ккун батӀа-батӀиял жал гьаризе жодоца гӀелму тун, гӀелмиял хӀалакъаби гӀуцӀизе, кругал гӀуцӀизе, ва гьединанго политика, сиясаялде гьуркьуре жал лъугьине, ахиралда жал лъугьулел жодое букӀарабги тӀагӀун, щибго жодое тӀаде жо бачӀичӀого, гӀемер заман байдал доб лъин махӀцулеб киниги гьитӀинаб хӀурида жаниб бугеб, гӀадамазеги жал махӀцараллъун, Аллагьасул динги жодоца махӀцизабулеллъун, уммат нахъе ккеялъеги сабаблъун жал ругеллъун, гьеб буго жакъасеб къуя цӀа кантӀун рукӀине кколеб жо. Гьелъ нилъеда бихьула хӀакъикъиял гӀалимзабазда гьоркьоб хӀасад букӀуларилъ. ХӀасад кида букӀулеб? ХӀасад букӀула цо берцинай гӀаданалда тӀад щугояв вагъизе лъугьараб заманаялъ, гьасиеги къварагӀун дой, дов цоясеги къварагӀун дой Лайла, гъов цоясеги къварагӀун дой Лайла, дой Лайлаги цоясе гурунани руссасеги ине бегьулареб заманаялъ, киназего дой цадахъ чӀужулъунги йикӀизе бегьулареб заманаялъ, байбихьула цинги дозда гьоркьоб рокьул рагъ. Гьединаб жо ккола гьаб дуниялги. Гьелъ дуниялалда тӀадги рагъула, цӀаларал вукӀа, цӀаличӀел вукӀа, динияв вукӀа, динияв гурев вукӀа, кинавго, жодоца гьабулеб жо Аллагьасе гӀоло гьечӀого, жодоца гьабулеб жо, ай, жодор хасал дуниялалъул мурадазе гӀоло бугеб заманаялъ. Гьелъ хъвалеб буго ал-Имаму ал-Гъазалияс ИхӀялда жаниб: «Ла хӀасада илла ли таваруди гӀала макъсудин», хӀасад гьечӀила жал цо мурадлъун бугеб жоялде тӀаде рачӀун гуруго, «ядикъу гӀанил вафаи бил кулли», киназего жинца тӀубазабизе рес гьечӀеб нилъеца бачараб цебехун мисалалда релълъун. Ва лигьаза ла тара ннасу ятахӀасадуна гӀала нназари ила зинати ссама бихилафил бустан. Гьелъие гӀоло дуда гӀадамал рихьуларила, зудуреги балагьун зубалазул берцинлъиялда дагӀбадулел, къацандулеллъун, цӀвабзаздаги гьединанго муцӀрудаги тӀад, щай киназего жал жиб гӀулеб букӀиналъ, дуда гъол рихьулила цо ахида тӀад рагъулеб, щай дуниял къваридаб жо букӀиналъ, гьас бусанани досие щулареб, дос бусани гьасие щулареб. Гьелъ буго гӀалимзабазулги рагъ букӀулеб, батӀалъи гьечӀо цо кӀудияб масжид бугунани, дов машгидалъул имам гьав вугунани гьав цоясе щвелищ, гьав цояв вугони дов цоясе щвелищ? Гьелъ гъоб букӀула цинги американский футбол абун цо жо букӀула, цоцахъа тугӀру бахъулеб, цоцахъа бахъулеб тугӀруялъул мисалалда ас дов тункун, дос ав тункун, ахиралда цояв-цояв чункун, цояв вухун гӀодов ккезавун, гьеб хӀалалде сверула, Аллагьасе гӀоло гьечӀеб заманаялъ диналъул ишги батӀалъи гьечӀо. Гьелъ бищун кӀудияб зарал диналъе гьеб ккола, диналъул церехъабазда жаниб ихлас гьечӀеб заман. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалелдасан ккола, дуца букьа-букьарав чиясда гӀелму малъизе бегьуларила. Дуцаги абизе бегьуларила дида гьеб лъазе кколарин абун. Цинги гьеб дур мекъи бугила, дур мисал бугила разбойниказе хулчби ричулев чиясул мисал, реккетазе ярагъ бичулев чиясул мисал, дуцаги абун жинда дозул къасд лъазе кколарин абун. Гьелъ дуца гъоб гӀелму малъарал чи гъол рукӀулила бакӀ-бакӀалда даччалил атбагӀазул мисалалда халкъ къусизабиялъе жал ругел абун. Гьелъ хъвараб ккола ГӀабдулкъадири Сафардияс байтазда жаниб: «Вактум гӀулумака хӀатта талкъа тӀалибагьа», дуца дур гӀелмаби рахчейила, гьеб тӀалаб гьабулев чи хӀакъикъияб ниятгун дуда ватизегӀан, «ва къул саламан ли арбабил жагьалати», дуцаги абейила нух битӀагийила абун жагьиллъиялъул агьлуялъеги. Гьелъ нилъер заманаялъ бищунго лъикӀаб жо буго гӀадамазда гьоркьоса ихлас билараб заманаялъ, гьабулеб жо жодорго мурадазе гӀоло гьабизе лъугьараб заманаялъ. Нилъер заманаялъ гъоб кин букӀинаро? Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб буго, Суфьяну Саврияс абуланила, доб заманаялъго имам АхӀмад вугев, дов заманабазго, салафу-салихӀуназул заманаялъ, жив гьал дуниялалъул тӀалибзабаз туканлъун ккун вугила, жинда тӀад гӀелмуги тӀалаб гьабун, цояв къагьруманлъун, бугавуллъун вахъулев, цояв къазилъун вахъулев, цояв пула-пуланал бахъулев, гъол жал гъоз рикӀкӀулан Аллагьасе гӀоло чияс гӀелму тӀалаб гьабунгутӀиялъул бакӀалде. Жакъа нилъер заманаялъул бицизе вуккелищ? Гьединаб заманаялъ бищун лъикӀаб бу тӀалибзабазе жинца гӀемер цӀали ахлакъазул тӀухьдул, гъозда риххизабулеб жив цеве кӀанцӀиги, бетӀерлъи букӀиги, гӀужбуги, рияги, сумгӀат гӀадамазда рагӀизе букӀиги, гъол жалги цӀаличӀого гъосие чӀехӀе-чӀехӀиял грамматикаялъул динкъузалги цӀалулел ругонани, ай сарфалъул, гьединанго нахӀвиялъул жамабиги цӀалулел ругонани, щибго лъай гьечӀев чиясе жамгӀу жавамигӀалги цӀалулел ругонани, хӀадисалъул брошюркацин цӀаличӀев чиясе СахӀихӀу Бухариги цӀалулеб бугонани, цуяв нижгун дагӀбадарав киниги 15 суна цебе жинца ФатхӀул Бари цӀалулеб бугин абун, дов вукӀана жакъаги вугев тасриф цӀализе лъаларев чи. Неца досда абулаан: «Я, дир диналъул вац, гьитӀинав молодой дух армиялда абухъе, я, дир диналъул вац, ФатхӀул Барилан гӀаги абуге гьеб 10 томалъул комментарий абу СахӀихӀул Бухариялъул, СахӀихӀул Бухарилан гӀаги абун те гӀадамал релъанхъичӀо рукӀизе гурищха?» Жакъаги дов эхе вилълъун, эхеде вилълъун вуго, щибго досул исламалъе гьабулеб жо гьечӀо, исламалдасан чӀикӀарди гурунани. Гьелъ нилъ ккезе бегьуларо нилъецаго дин цӀулел гурел жал гьарулеллъун, гьелъул жаваб Аллагьасда цебе кинасго кьезе ккола. Гьелъ неца Аллагьасда гьарула: «Я Рабб, я БетӀергьан Аллагь, цинги нижехъе щвараб гӀелму дуца агьлу гурев чиясухъе ккезе биччаге. Ккезе биччаге, ще ниж сабаблъун ккечӀого рукӀине дин гӀодобегӀанлъиялъеги, дин инжитлъиялъеги. ГӀаксалда гьеб гӀелмуги гьабе, цинги ха нижедасан бусулеб Аллагьасул диналъе хъулухълъунги жиб букӀулеблъун, тӀадегӀанлъиги жиб букӀулеблъун, тӀадегӀанлъиги жиндалъун букӀулеблъун, гьебги кӀучезе рекъоларо». Кинаниги гӀалимзабазул имтихӀан хӀалбихьи гьабула. ИмтихӀан хӀалбихьи гьабуларев гӀалимчи вуго, уц хвани гьан, гьуку бекани цӀул абун сундулго ургъел гьечӀев чи. Гьадинанхун кканиги, гьадинанхун кканиги ургъел гьечӀев чи, жиндир хурибе гуруги бан, жиндир магӀишат хвезабичӀелдаса нахъ. Ще гӀалимзабазул имтихӀан абулеб, щегурелъидал, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб бу бищун гӀемераб балагь дандчӀварал чи, гьел кколила щал, гьел кколила анбиял-русулал Аллагьас ракьалде ритӀарал. Гьелъ нилъеда бихьула Закария гӀалайгьиссаламасе щиб гьабураб жив хъухъана, ЯхӀя гӀалайгьиссаламасе щиб гьабурав жив чӀвана, ва гьединанго Юсуф гӀалайгьиссалам жив туснахъ гьавуна, ва гьединанго нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемераб захӀмалъи-къварилъи жинда бихьун, жиндир ватӀанги тун жив ине ккана Маккаялдаса Мадинаялде. Гьел жинца абурабги ккола Макка бусараб къуялъ, цинги Маккаялдаса къватӀиве жив вахъулаго, мунила жиндие бищун бокьулеб ракь букӀанила, ахӀаббул арди, ракьазул бищун бокьулеб, дур агьлуялъ жив къватӀив вахъизавун вукӀичӀев анин абун. Гьединанго кинаниги гӀалимзабасан имтихӀан бусарабу. Нилъеца бицана ал-Имаму Маликидасан гьеб буси, ва гьединанго ал-Имаму ШафигӀиясдасан гьеб буси, ва гьединанго Абу ХӀанифа имам, радияллагьу гӀангьу, туснахъалъув жанив жив хве, ва гьединанго БувайтӀиясдасанги бусараб буго гьеб. Гьесул имтихӀан хӀалбихьи гьеб ккола дин жинца цӀунулаго, гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ал-Имаму ШафигӀиясде унти ккедал, ал-Имаму ШафигӀиясул хӀалакъаялда тӀад, гӀелмияб кругалда тӀад щив вукӀинев абун гъосда сверухъ ругел тӀалибзабазул байбихьараб букъец. Элъ бищунго захӀматаб жо буго, цо гӀалимчи машгьурав хвараб заманиялъ хадубехун букӀинеселъул, яги цо вали-шайих накъуллъараб заманиялъ хадубехун букӀинеселъул, дов цо вас балугълъараб заманиялъ тухумалда ругелщинал чагӀазе бокьула жал-жалазул рахъалдасан дос ригьин гьабиз. Хасго дов вас берцинавги вугунани, бечедавги вугунани, цӀар бугевги вугунани, лъиеха бокьилареб цӀарги бечелъиги, досдасан щулебги бугунани, Къураналда жанибги хъван бугунани, Аллагьас абулеб: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, ва тухӀиббунал мала хӀуббан жамма», нужее дуниял бокьулила кутакаб бокьиялъин абун. Ал-Имаму ШафигӀиясда сверухъ ругелги байбихьана жодор гьеб хӀалакъаялде къасдал лъез. Амма ал-Имаму ШафигӀияс ал-БувайтӀиясда хас гьабунеб. Ал-Имаму ШафигӀи хун хадув, накъуллъун хадув, БувайтӀияс гьеб хӀалакъа жинца нухдаги бачизе лъугьун хадуб, байбихьана цо-цоязул рекӀеде гьеб хъатӀизе, ай хӀасад жодор лъугьин. Гьелъ бищун кӀудияб хӀасад гьабулел чи гӀалимзаби ккола. Нилъеца кинабниги жо цогидасде буссизабизе рекъоларо, жакъа бугеб балагьалдасан ккола, тӀехь цӀалулеб бугунани салафияз, кинабго тӀохьода хъванщинаб жо суфиязде буссизабула. Суфияз цӀалулеб бугунани, кинабго салафиязде буссизабула. Жал-жалазул нафсги, нафсул мутмаинна гьечӀого букӀун бугеб хӀалалъ. Гъоб дару жив-живас жиндие жинцаго гьекъезе рекъарабги букӀун бугеб хӀалалъ. ТӀоцеве Нисириялде индал нижехъе дуба щвана тӀехь квералъ хъвараб ХӀасан устарасул, къуддиса сирругьу, «Ал-Буруджул Мушайяда» абун, домаха тӀухьдул гьедин щолароан, сера копиялда рахъун гьадин-дадин гуруг. Неца доб цӀалидал нижехъе щварабго, нижецаго нижедаго гӀемер абулаан, гьаб тӀехь абулаанин цебе ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, цогидазе хъвараб бугин абун, гьаб гӀаксалда суфиязде хъвараб бугурин гьаб. ЦӀалеха гъуба гӀуламауддунья, цӀале гъубасан гӀуламаул ахира, ахираталъул гӀалимзаби, цинги лъе жив-жив гӀалимчияс жив гъува жанив, жив кинаб къисмалде кколев, дуниял бакӀарулелищ динги махсараде ккун, яги Аллагь разилъи тӀалаб гьабулевищ, кинав вукӀине кколев мурид, кинав вукӀине кколев муридасул тӀабигӀатал, кинав вукӀине кколев устар, кинав устарасул тӀабигӀатал рукӀине кколеб, цинги гьеб лъазабунани инсан малаик лъугьинарищ, гьеб гурищ нилъее къварагӀун бугеб жо, гурищха? Нилъее къварагӀараб жо гьеб буго. Гьанибехуниса салафияз хӀадис цӀалулеб бугунани, салафиязги балагьула хъирщун кибдай буго тавассулалдеги табаррукалдеги данде кколареб жо. Я, дир диналъул вац, табаррукалъул хӀакъалъулъги рещтӀарал аяталги руго, хӀадисалги руго. Табаррук гӀеларищ? Юсуф гӀалайгьиссаламас жиндир гурде битӀи, жиндир вацасухъ жиндир инсул гьурмададе рехизе. Аллагьас Къуръаналда жаниб жиб рехсулеб бугеб. Жиндаги дугӀа гьабизе кӀолеб букӀун бугеб хӀалалъ: «Я Раб, я БетӀергьан Аллагь, дида хадув гӀодилаго, цинги бецлъарав дир инсул цинги ха канлъи нахъбуссизабейин», – абун. Жинца жиндир вац витӀи, Аллагьас Къуръаналда рехсулеб бугеб. Гьединанго цогидаб истигъаса бусаниги, гьеб гӀеларищ, цинги чӀехӀе-чӀехӀиял гъазаватазулъ Ярмукги гьеб гуре цогидабги асхӀабзабаз «Ва МухӀаммадагь» абун ахӀулеб букӀи. Живго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бецав сахӀабиясда малъи жинца истигъасаги тавассулги гьабизе. ГӀалимзабаз агьлу-суннаялъул гьеб бегьизаби, цинги Аллагь гуресде ахӀуген абураб жоялдаса мурад гьеб гьечӀеблъи, цинги гъов чияс гъоб ахӀидал мурад кколареблъи гъов Аллагьлъун ккве, я фуланав чи, Аллагьасе вукьулев хирияв, дуца Аллагьасдасан тӀалаб гьабе дие шифа, дун вуго гьаракь къварав, рагӀуларев, абизе мунагьазул цӀурав абун, гьелда гьоркьоб бегьунгутӀи щиб букӀулеб? Бегьуларуго букӀарани, Нававияс гьеб гьукъиларуанищ? Живго Ибну Къаййимица хъваларуан гури, Алвабилу цинги абулеб тӀехьалда жиндир учитель Ибну Таймиятицаги хӀалтӀизабураб жо бугила гьеб, «Я гӀибадаллагьи, агӀинуни» абун, щиб букӀани жо биланани, варани лъутун аниги, чу аниги, я Аллагьасул лагъзал, кумек гьабейин ахӀидал, вихьулев чиги гьечӀого Аллагьас кумек гьабуйла гъов нахъ буссизе абун, тӀукӀа щиб къварар. Гьелъ нилъее къварагӀула жиб-жиб жоялда жаниб ихлас. Кинабниги рахъ бусаниги батӀалъи гьечӀо. Цинги гьелъ ракӀбацӀцӀалъи, ихлас гьечӀелдаса нахъе нилъее гьеб диналъ жу кьеги щакаб жо бу, бусурбаби рукӀине ру жузам унти ккараб къаркъалаялъул мисалалда, жузам унти абула, цинги лугби тӀутӀухъухъун улеб унти, къуйдаса къуйде жал рикьулелъунги, къуйдаса къуйде къуас гьечӀелъунги, къуйдаса къуйде загӀипаллъунги, къуйдаса къуйде диналъул тату хваралги пайда гьечӀелги, аварагас жодор хӀакъалъулъ абухъе гъусал, ихица бачӀараб гӀучӀ-мичӀир гӀадинасел, كغثاء السيل абун. Ал-Имаму ШафигӀияс жиндир ученик, мутагӀалим Ал-ХӀумайдиясдехун абураб бу: «ليس أحد أحق بمجلسي من يوسف». Цинги жиндир мажлисалъе мустахӀикъав чи гьечӀила Юсуфидаса, ай БувайтӀиясдасаги. فانطلق الحميدي إلى ثلاثة وأخبرهم بقول الإمام. Цинги гъов ХӀумайдияс иниги ун ШафигӀиясул мутагӀалимас лъабгоясдехун абула гъос абураб рай. Лъабгоясдехун. فلما سمع كلامه, ай лъабго мутагӀалимасдеха гъосул. Гъосул гъоб рай рагӀидал, غضب ابن عبد الحكم абулев ШафигӀиясул вукӀарав мутагӀалимасул ццин бахъула. Гъов вукӀула кутакалдасан жиндие бетӀерлъи букьулевлъун, гъосие гъов къварагӀунги букӀула. Гьелъ абула: «حب الرياسة», бетӀерлъи букьи, «كعبة», КагӀба бугила гьеб, ХӀасан устарас, قدس سره, цинги мактубаталда хъвалеб бугеб, жинда сверухъ кинабниги квешлъаби сверулеб. Гьаб нилъер хӀежалде индал, КагӀбаялда сверухъ тӀаваф гьабулеб киниги бетӀерлъи ккулила, кинабниги квешлъи жинда сверухъ сверулеб. Гьелъ аварагасул, صلى الله عليه وسلم, умматалде тӀаде балагь гьеб бетӀерлъи сабаблъун бачӀараб бу. БетӀерлъи сабаблъун. БетӀерлъи буго балугълъизегӀан тезе кколеб жо, балугълъараб махаги къас лъезе бегьулареб жо, Аллагьас тӀад гьабун гурунани баракалъулареб, букьун бусарав чиясда гъоб чӀамизеги гьабулеб, жиндиегоги, жиндир наслабазеги, нахъ рачӀаразеги балагьлъунги жиб сверулеб. Гьединан тарихалъ ккезе кканеб. Нуеца халабе, умавиназул тарих бусе, битӀараб буго, исламалъе пайда гьабуна дубе-гьанибе дагӀват щвезабиз, амма ас досухъа бахъун, дос асухъа бахъун, асие хияналъи гьабун, досие хияналъи гьабун, аварагас абухъе, صلى الله عليه وسلم, жиндир хилафалъ 40 суналъ букӀина, ثم يكون ملك عزاز, хадубехун букӀина мулк цоцахъа бахъулеб. Нилъеца цебе бицухъе доб тугӀуру гӀадинах, ахиралда хутӀана тугӀуруго гьечӀого, гӀаббасиюназ гъобги ун. ГӀаббасиюналги лъугьана гъодинанго тӀад рагъизе, ахиралда гъобги ун цогидаз бусана, ахиралда гӀарабиязухъ букӀараб исламалъул хилафат, бетӀерлъи турказухъе ккана, Хадурехун цинги туркалги байбихьана дагьдаккун чучлъизе, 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 бетӀерлъи щведал, инсанасе кӀудулъиги гӀарацги щведал Аллагь кӀучулев хӀал букӀула, цинги Аллагь кӀучарав чиясда тӀаде Аллагьас жив лъаларев къавм тӀамула, цересел умматазда тӀаде Аллагьас тӀамураб киниги гьеб гӀажаиблъизабизе ккараб жо щибго гьечӀо, жакъа къуялъги батӀалъи гьечӀо. Жакъаги батӀалъи гьечӀо. Цин-цин Аллагьас риччан тула нилъер къиямасеб къуялъ хӀужжат тӀагӀиз. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ БувайтӀияс гъоб хӀалакъа нухда бачизе лъугьиндал, байбихьана гӀаламул исламалда бидгӀаялдалъун бугеб рагӀи тӀибитӀизе, щиб жо гьеб, Къуръан бижараб бугин абун. Ва гьеб хӀалтӀизабизеги лъугьана мугӀтазилатазул гӀалимзаби, жиги-жуги гьел мугӀтазилатазул гӀалимзабазда кӀвана Гьарун Рашидил наслабазул бетӀер сверизабиз. Гьарун Рашидил наслабазул ва гъол разиги гьаризе гьеб бидгӀаялдалъун Къуръан бижараб бугин жодоца абун, ва гъолги рачана, гъол гӀалимзабаз гъол бутӀруз, бихьинкатица гӀадинасеб жо гъозиеги гьабун, доб бихьинкету абула сорун лъун, сорун лъун мукӀул ахиралде нилъе тӀаде чорокги гьабун улин абун, байбихьана гъол хӀалтӀизаризе лъикӀа-лъикӀал бергьа-бергьарал гӀалимзабазда данде. Гьездасан ккулан Ал-Васикъ бни Ал-МугӀтасим, гьев ккула МухӀаммад бни Гьарун ар-Рашид, Гьарун Рашидил вас МухӀаммад, гьел цохӀо насабалъ гӀей гьабун чи чӀезе бегьуларо ГӀаббасил наслуялъул, чанги лъикӀаб наслуялъул чи руго, лъикӀал гӀалимзаби зуриялъе сабаблъун ккарал. Мех-меха чияс жиндирго отчёт гьабизе ккола, къиямасеб къоги букӀулеблъидал, нуеца халабе гьанже къиямасеб къоялъ тӀаде вахъизавула БувайтӀи. Къиямасеб къоялъ тӀаде вахъизавула ал-Имаму АхӀмад цӀолаца вухарав. Къиямасеб къоялъ тӀаде вахъизавула Абу ХӀанифа имам туснахъалъул загьру кьурав, загьру кьун хвезавурав лъикӀ букӀизе бугеби? Гьеб цохӀо насабалъ гӀей гьабулар. Насабалъха. Насаб лъикӀаб букӀи лъарамаха, чиясда лъазе ккола жив лъикӀги хьвадизе кколевлъи. Амма НафигӀ абун ккола, Ибну ГӀумарица лагълъун вукӀун тархъарав, кинабниги хӀадис жинца бусарав ккола НафигӀ. Цинги Ибну ГӀумаридасан, Ибну ГӀумарица иссудасан, ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс аварагасдасан, гьелъ хъвалеб бу ал-Имамул Бухарияс асахӀул асанид, хӀадис гӀелмуялъул бищунго лъикӀаб къуватаб цепочка гьеб кколила ал-Имаму Маликица бицулеб бугеб, НафигӀидасан НафигӀица бицулеб бугеб, лъидасан? Ибну ГӀумаридасан, Ибну ГӀумарица жиб бицулеб бугеб иссудасан, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, иссуца ГӀумар асхӀабас бицулеб бугеб аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан. Гьеб абулев чи ккола ал-Имамул Бухари, дун гуро кколев. Гьелъ мазгьаб кквезе кколарин, хӀадис бусизе кколин, гьеце цогидайин абулел чагӀаз цо дагь бетӀер белъизабизе ккола гӀелмуялъ гьага-гьага жал рицичӀого. КӀудияв хӀадисалъул имам, жив хадув вачӀарав имамзабазда хадув, цохӀо ал-Имаму АхӀмад вукӀарав, гъосул заманиялъ хутӀарал церехун жал рукӀарал. Цинги гьел имамзабаздасан бусун гурунани ал-Имамул Бухариясги хӀадис кин бусиле? Я гъоздасан, я гъоз гӀелму бусараздасан. Нилъеца нахъ цӀализе бугеб имам АхӀмад жив вукӀи Абу Юсуфихъ цӀаларав, ал-Имаму ШафигӀи жив вукӀи МухӀаммад бин ХӀасан Шибаниясухъ цӀаларав, ал-Имамул Бухари вукӀи жив цӀаларав ал-Имаму АхӀмадихъ, ва имаму АхӀмад ШафигӀиясухъ, ШафигӀи ва имаму АхӀмад Абу ХӀанифа имамасул мутагӀилзабазухъ, ва гьединанго ал-Имаму ШафигӀи, ал-Имаму Малик, гъоздасан бусун гурони ал-Имамул Бухарияс кисан гъо бусилеб, хадувги вачӀун гъоздас. Гьелъеги долъеги лъай къварагӀула букӀиз. Жакъа гӀадамазе лъай къварагӀун гьечӀо, диниял рукӀа, дунявиял рукӀа, куружукал къварагӀуна. Куружуказ лъай щуларо, лъай щуларо. Чанги дарс цӀалулеб махалъ рахъунула хӀицӀ вакъарав чи, как будто цо диеги дир иссуеги гъоб гӀелмияб дарс къварагӀун бугеб киниг. Метерисай Салаватулла суфиявги цо халагьата мегежги лъугьун, салафияв лъугьун, довцуявги ватула цо жиги гьагав лъугьун, гъоб гӀайиб гъозул буго, чӀубугоясеб дад нилъеца лъел цӀезабичӀони бачӀизеги бачӀун иблисалъ, иблисалъ гъоб махӀ царащинаб жоялъул цӀезавул. Дир гӀайибищ гъоб, гъоб гъозул гӀайибу, биччанте гъоб хӀалихьатил гъоб дад гъодинан цӀураб букӀин. Гури бугеб? Гьеб гъосул гӀайиб буго гъохъ. Жакъа къуялъ малъизе чи тӀагӀун гьечӀо, малъараб бусизе чи тӀагӀун вуго. Малъараб бусизеха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьелъие. Нилъеца нилъер дарс гьаниб тела, нилъераб лъугӀуларо, иншааллагьу тагӀала, хутӀараб нилъеца хадубехун цӀалун лъугӀизабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.